Kwrak salo Ompi Nogorni Tipra Motha luku kuthum pandao Bubagra Pradyot Kishore BJP bai alliance twino BJP no chajakya tei BJP no hamjakya hai khe kok samarokni kasai phaigo. Tei bai bai sangkhe Chhattisgarh ni bibijwk Maharani Kriti Devi Singh no BJP ni candidate no bacharojak. Phiya tei bai bai sangkhe BJP ni vice president no personal attack khlaigwi tongo. Bono twigwino BJP ni vice president Bromgwnang Patal Kanya Jamatia. Bubagra Pradyot Kishore BJP o tongtwtwino BJP no personal attack khlai tongmarokno twigwi press meet khlaigwi kok phirokmung rwkha. Tei bo sakha, Bubagra Pradyot Kishore eba Tipra Motha BJP no salsa monogwi painai eba suprugwi rinai. Boni bagwi joto BJP khainai rokno BJP ni vice president Bromgwnang Patal Kanya Jamatia message rikha. Tipra Motha bai joto hojak tongdi hwnwi joto BJP ni tangphangrokno kok kwcharkha. Nirok nai tongdi chaya kwrwi chini channel ni mangphilikno. जिसने पॉलिटिक्स शुरू किया बुबाग्रा को गाली देके, जिसने पॉलिटिक्स स्टार्ट किया वोट बॉयकॉट करके, आज दिखाई नहीं पड़ रहा, नहीं दिखाई पड़ेगा। क्यों? Nirok nai tongdi chaya kwrwi chini channel ni mangphilik. क्योंकि आपका पॉलिटिक्स नफरत का है। वो राहुल गांधी को Hambai jotono, tinini sal belai kheno important sal. Tei kha khaigwi jotono tini उम्मीद करती हूँ सभी अच्छी हो, ठीक है। बाबा गणेश का आशीर्वाद से, यीशु ख्रिस्त का आशीर्वाद से, ये तिपरा भूमि में तिपरा माँ तिपरेश्वरी का आशीर्वाद से सभी अच्छी हूँ। तो आज मैं एक मीडिया में आ रही हूँ बहुत दिनों के बाद। मीडिया में बहुत सवाल आ रही है, आज का दिन में पाताल जी क्यों गैर हाजिर हुआ, पाताल जी क्यों कुछ चुप रहा, पाताल जी को ढूंढ के नहीं मिला, जो नफरत का राजनीति कर रही है आज कहाँ खो गया। तो जनता में और नेता, नेता और जनता सब कहीं एक सवाल है, पाताल जी को क्यों नहीं देख रही हो, पाताल जी नफरत करने वाला राजनीति आज कहाँ खो गया है। सबका जवाब हर दिन मैं सुनना मांग रही हूँ मुझसे। तो इसलिए आज ये मीडिया में मैं आ रही हूँ। तो पहली सबको मैं नमो करती हूँ, jotono kha kaham yapharo. Tei मूल मुद्दा हुआ ये है, आजकल जो पॉलिटिकल सिनेरियो में पाताल जी के ऊपर जितना जो क्वेश्चन सुन रहा है, पाताल जी के ऊपर जितना क्या है, लोगों का कंफ्यूजन जो चला रही है, ये सब मैं क्लेरिफिकेशन देने के लिए आज मीडिया में आया। और मीडिया बंधु लोग भी बहुत मुझे फोन करके बार बार पूछा है, मैडम आप क्यों नहीं इलेक्शन कैंपेन में नहीं देख रही हो, क्यों नहीं आपको मिल नहीं पा रही हो, मीडिया में कुछ बोलना चाहिए। ये सब हर दिन में मेरे पास चार पांच मीडिया का एक क्वेश्चन आ रही है। तो इसलिए मैं सोचा था आज के दिन में मैं मेरा जनता का साथ, टिपरा पीपल का साथ, सभी साथ मैं एक शेयर करता हूँ। To tini chwng haini bagwi no achugo, tamo kok khe hai. Lukurokni swngmung Patal Kanya tamni bagwi achugwi tongkha. Tei lukurok simi swngya, miya phoro Ompi o ang nukha, Pradyot Kishore Ompi o election campaign ni bagwi jonosabha khaikha. Phiyaba social media o viral nukha. Kwbangma social media, ang bumung saliya, kaisa kaisa social media khe, kwbangma chini Kokborok social media o viral khe nukha ang, je Patal Kanya Pradyot no twiwi nofrat rajniti khainai tini biyang thangkha, naitugwi nukte liya. Oborokni jobab no khwnagwi lukurok jotono kha tongthokjakya ano swngkha. Tangwi Pradyot BJP o phaimani ulobo tangwi Patal Kanya no personal attack khaina nangkho. आज यही क्वेश्चन सवाल आ रही है लोगों का पास। प्रद्योत बीजेपी में आकर टिकट लिया, बीजेपी का घर में अगर शामिल हुआ और बीजेपी में आने के बाद भी बीजेपी का सिर्फ वाइस प्रेसिडेंट को पर्सनल अटैक करने के लिए किसने इनको पावर दिया? किसने इनको पावर दिया? बीजेपी ने इनको सुधरने के लिए इनको टिकट दिया, डेवलपमेंट करने के लिए इनको टिकट दिया, लेकिन बीजेपी का वाइस प्रेसिडेंट को पर्सनल अटैक करना, वो कहाँ का राजनीति? ये फिर रिमाइंड कर रही हूँ जनता को। तो जनता मुझसे पूछ रही है, प्रद्योत अभी भी आपका ऊपर क्यों अटैक है, पर्सनल अटैक है? तो इसका जवाब मुझे भी जरूर देना है, क्योंकि आप सब जानती है प्रद्योत का दलाली राजनीति, प्रद्योत का ब्रोकर राजनीति। प्रद्योत जब से त्रिपुरा में आया, तब से जाति का जाति को divide and rule, व्यक्ति व्यक्ति को divide and rule, party party को divide and rule. इनका मकसद ही ऐसा है। नफरत किसने फैला रही है? ये त्रिपुरा मिट्टी में, त्रिपुरा भूमि में राजनीतिक हिसाब से अपना अपना पार्टी का एजेंडा को लेकर, हाँ, चैलेंज करता हूँ, एजेंडा को लेकर चैलेंज करता हूँ, लेकिन कभी ऐसा परिस्थिति क्रिएट नहीं हुआ त्रिपुरा में जो जाति का जाति डिवाइड करते हो, जमातिया, रियांग, देवबर्मा, कोलोई, और व्यक्ति को व्यक्ति, व्यक्ति का व्यक्ति के अंदर में लड़ाई करते हो। बंगाली का पास जाकर कहते हैं, बंगाली को होताना वाला पाताल कन्या बीजेपी में भेज रहा, और फिर तिपरासा में जाकर कहती हो, मैं तिपरासा के लिए काम करूंगा, पोइला जाति ओला पार्टी। तो इस तरह जो दलाली नौटंकी राजनीति करने वाला प्रद्योत, वो आज बीजेपी में शामिल होने के बाद भी नहीं सुधरा। मैं प्रद्योत को आज चैलेंज करती हूँ, प्रद्योत को मैंने आज चैलेंज के साथ और क्वेश्चन भी, सवाल भी रखती हूँ। बीजेपी का थाली में बैठ के खाकर बीजेपी को गाली देने वाला तुम जैसा नौटंकीबाज पब्लिक पहचानना कोई बाकी नहीं रहा। तो इसलिए आज पूरा पब्लिक के सामने मैं प्रद्योत को एक ही बात सुन रही हूँ, जितना तुम divide and rule policy किया है ना, जाति का जाति, व्यक्ति का व्यक्ति, पार्टी का अंदर जनजाति और जनजाति, सबका बीच में जितना तुम नफरत फैला रही हो, ये नफरत का क्षमा अगर नहीं मांगे, तिपरासा का पास अगर क्षमा नहीं मांगे और अगर कमिटमेंट नहीं दिया तिपरासा का तिपरासा को और divide and rule नहीं करेंगी, तब तक तुम लोगों का सपोर्ट मिलना बहुत दूर की बात है। सबने भी मौत से सपोर्ट मिलेगा। तो इसलिए आज मैं as a BJP vice president, अगर बीजेपी का वाइस प्रेसिडेंट के ऊपर आज से ही अगर शुरू कर दिया पर्सनल अटैक करने के लिए, इनको अगर पावर दे तो किसको किसको और अटैक करना बाकी रहेगा? उसका नौटंकी तो हम लोग देख चुका। तो इसलिए मैं जनजाति लोगों को भी अपील करूंगा, जनजाति को जितने भी ठगाई किया है, वो ठगाई का जवाब देना आज का ये दिन है। जब तक ये ठगाई राजनीति को हम लोग ऑनर करेगा, वो और भी ठगाई करेगा। एक को नहीं छोड़ा, वो सबका साथ ही ठगाई किया। तो ये ठगाईबाजी राजनीति में जुमला राजनीति, जुमला राजा, राजा का नाम से ये बदनाम है। ये राजबाड़ी का राजा का इतिहास को कलंक बना रही है। ये कलंक का राजा राजनीति, तिपरासा हम लोग कलंक का राजनीति में घुस रही है। आज तो सब पता चला है। पहले से पाताल कन्या के पीछे कितना कॉन्स्पिरेसी किया, षड्यंत्र किया, आज ये षड्यंत्र में सब जनजाति लोग समझ गए। हम लोग का जनजाति समाज को, chini janajati borok rokno bukhukno kosok khai khibibaikha. Hamya, sitra, soitan, bwswk bukhuk hamya tei bukhuk perokha. Chini borok kwthar, kha kosong, Tiprasa borok rokno hamya swnamkha. Aswk khe hamya swnamkha je bo chini borok rokni bwslai kosok wng thangbaikha. Bwrwi rokno phwrwngkha, rang rogwi hamya chaya hinnani. Bukhuk sitra sitra peronani. Aborok saboni bagwi wngkha? Pradyotni bagwi wngkha. Pradyot phaiya kho swkang chini dopha bai dopha de walai, walaiya. Chini dopha bai dopha khe nini title hai, ani title hai de walai, walaiya. Kintu Pradyot phaimani pore chwng ma walaikha. Aboni bagwi o dopha bai dopha kwthalai tongna muchukhe, dopha bai dopha walaiya khe tongna muchukhe, kaisa ni ukulok kaisa nangwi je borok borok phano dophano divide and rule khainani muchukya wngkha khe Pradyotni dalali no chwng tabuk jobab rwnani jora. Ang lachima swngsa wngjago. Gonotontroni jugo rajtontro, raj poribarno respect rwmani wngkha gonotontroni opoman. Jobab ma rwnai, Pradyot jobab ma rwnai, bo jonota, jonojatini under o nije bai nije divide and rule khaigwi, aswk je borokno bo bibranto khai tongmani, tei jonojati borok rokno twiwi bo aswk khlaiwino buini swngcharni bwskango chukya chaya, hamya sitra phunukmani, aboni jobab rwjaknai jora. Aboni bagwi joto takhuk bukhuk rokno ang kobogo. O Tipra ha chwng joto kwthalai phaimani chal chaya jorao. Jotono thansa khe chwng tong phailaimani. Kintu Pradyot thansani bumung tei bumung khe thansa, yang khe beno bising bisingo khe ang khe swkaksa swkaksa. Sabno swkakha, nirok nukha. Age kuno dino chini Da Ranjit songrok, kuno dino Jamatia Debbarmani kok saya. Kintu tini Tipra Motha hagwi ma sakha. Saboni karone, Pradyotni karone. Tini Prasmit song chwrai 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 kaham kaham rok. Tini bukhuk sitra tei andolon ma khaikha saboni karone, Pradyotni karone. Keboni muchuk nijeni life no je hamya sitra soitan gunda mostani bodmas wngani keboni muchuk keboni bwsano swnamnani kintu Pradyotni karone ma wngkha. Abo to joto chini chwrai rok sibaikha. Aboni bagwino Pradyot sabun bwrwng swngwi tongkho je Patal Kanya nofrat rajniti khai, nofrat rajniti sabo khai. Pradyot tongsak, o Tipra ha nofrat tongnai. Aboni bagwi nofrat no chwng hotao khainai wngkha khe Pradyot no se puila hotao ma khainai. Aboni bagwi Pradyot ni je nofrat rajniti, Bo tei waisa allegation roi tongo buino nokra rajniti khai hwnwi. Aboni ang strong condemn khaigo. Aboni khoma jodi soinya wngkha khe nini against ba support khaijaknai hi imang sa tamo. Oboni bagwi ni tini ni o press meet. Aboni bagwi BJP ni rang chagwi, BJP ni ticket nagwi, BJP no tei waisa hamya honai, BJP aswk bukaya. Are, BJP sabdhan. BJP sabdhan. BJP में अगर बीजेपी को लूटने के लिए आया प्रद्युत, बीजेपी को दलाली करने के लिए आया, इनको सावधानी से चलना में मेरा बीजेपी कार्यकर्ता लोग को भी मैं अपील करता हूँ, क्योंकि ये लूटने के लिए आया, बीजेपी को प्रेम करके नहीं आया, बीजेपी को सम्मान करना नहीं, अभी भी नहीं पता, लोगों को सम्मान करना अभी भी नहीं पता। जिसका पास सम्मान नहीं है, जिसका पास ऑनेस्टी नहीं है, इनको अगर हम लोग पावर दे तो और भी वो घोटाला और लूटने के लिए वो मौका मिलेगा। तो मैं as a BJP vice president, मैं मेरा बीजेपी पार्टी को सुरक्षा देना मेरा जिम्मेदारी है। जब तक मैं बीजेपी हूँ, घोटाला को मैं सपोर्ट नहीं करूंगा, घोटाला को एंट्री करने के लिए मैं कभी भी 1 इंच भी सपोर्ट नहीं करूंगा। ये मेरा सीधा राय है। तो इसलिए मैं बीजेपी का वाइस प्रेसिडेंट के होने के नाते आज बीजेपी का वाइस प्रेसिडेंट का ऊपर ही वो पर्सनल अटैक कर सकती है, मेरा बीजेपी का ऊपर वो क्या करेगा? तो मेरा जिम्मेदारी बनती हो मेरा बीजेपी को सेफ सिक्योरिटी देना। और ये घोटालाबाज अगर बीजेपी में आकर घुस गया तो वो घोटालाबाज और भी करेगा, divide and rule और भी करेगा, त्रिपुरा कभी भी शांत नहीं होगा। तो मैं ये अपील करता हूँ, सावधान तिपरा लोग। Thank you all. और कुछ आप लोग पूछना चाहते तो पूछो। आप ये लेके आपका जो पार्टी का प्रेसिडेंट है उसके साथ बातचीत किया क्या? नहीं, मैं मेरा पर्सनल अटैक किया उन्होंने, मैंने सब इन्फॉर्मेशन किया पार्टी में, मैंने इन्फॉर्मेशन दिया, इसको मैंने जवाब देना चाहिए। नहीं, बीजेपी में तो घुस के वो अभी उसका बहन बीजेपी इनको दे रही है सुधरने के लिए, बीजेपी दे रही है इनको डेवलपमेंट करने के लिए, बीजेपी को अपमान करने के लिए तो बीजेपी नहीं दिया। अमित शाह जी ने इनको क्यों लाया? अमित शाह जी के पास वो सरेंडर करके आया और सरेंडर करने के बाद वहां पे आकर दादागिरी दिखा रही है। किसने उनको पावर दिया पर्सनल अटैक करने के लिए पार्टी के अंदर में घुस के? अभी तो बीजेपी फ्लैग नहीं पकड़ा, प्रद्युत बीजेपी फ्लैग पकड़ा, सिर्फ टिकट लोभ से कारण से आया। ईमानदारी से आया है क्या? वो तो लोभी से कारण से आया। हम लोग बीजेपी में एंट्री हुआ, मुझे प्रेसिडेंट दो, मुझे ऐसा दो, ऐसा दो, कोई आया? हम लोग मोदी को सपोर्ट करने के लिए आया, मोदी को और भी स्ट्रेंथन करने के लिए, देश ताकि आगे बढ़े, सबका साथ सबका विकास हो। लेकिन उन्होंने तो ऐसा करके नहीं आया। ईमानदारी कौन है? तो वो आने के बाद अभी वाइस प्रेसिडेंट को अटैक कर रही है, तो मेरा जिम्मेदारी बनती हो, मैं वाइस प्रेसिडेंट, मेरा बीजेपी को सेफगार्ड करना। ऐसा घोटालाबाज को मैं बीजेपी रहने था, इसको सपोर्ट करना, इसको खुलासा करना मेरा दायित्व है। আচ্ছা, এই নিয়ে আপনার ও শীর্ষ মহলে আপনি নেবেন, এই বিষয়টা তুলে ধরবেন যে Pardon? কেন্দ্রীয় নেতৃত্বের কাছে বিষয়টা? অবশ্যই নিব। আমি অলরেডি এখন ফরওয়ার্ড করে দিচ্ছি, আমাদের সব অফিস বিয়ারার সব জায়গাতে আমি ফরওয়ার্ড করে দিচ্ছি। বাকি কি হবে সেন্ট্রাল দেখবে, কিন্তু আমার দায়িত্ব এখনই, 1 ঘন্টা আগে পেয়েছি আমি। কালকে যে বলছে 1 ঘন্টা আগে পেয়েছে, আর কত কিনা বলছে অজানা, এটা প্রেস মিডিয়াতে আছে বলে আমি দেখতে পাচ্ছি। আর অজানাতে তার কি যে বক্তব্য হচ্ছে আমি সেটা তো বুঝি না। তো যদি প্রকাশ্যে সভাতে এরকম করতে পারে, তাহলে অপ্রকাশ্যে কি করছে সেটা তো পরিষ্কার। যে ক্যান্ডিডেট এখন পূর্ব ত্রিপুরায় লড়াই করছে, ইয়েস। আপনি কি মনে করেন যে জনজাতি এটা তো প্রদ্যুৎ এজেন্ট, প্রদ্যুৎ এজেন্ট, দালালি এজেন্ট। তো দালালি এজেন্টকে ভোট দিলে কি আমি দালালিকে তো সাপোর্ট করবো না? আমি বিজেপিকে রক্ষা করার জন্য বিজেপি মুখ, মোদি মুখ কেউ যদি নিয়ে আসে, ওনাকে আমি মোদি ভাববো? আমার জিম্মেদারি বলছি না আমি, আমার জিম্মেদারি, আমার বিজেপি তাকে ভালো করার জন্য দিচ্ছি। যদি ভালো করার নাম নিয়ে, এন্ট্রি নিয়ে যদি ধ্বংস করতে আয়, তাহলে no entry. Madam. Sida sida ba. Kwbangma borokni kok silchamung jeta this election ni campaign o, Lok Sabha election ni campaign o juda khlai nono campaign o ongkhormani nukliya. Nwng tangwi ongkhorya o swngmungni phirokmung kisa rwkha. Yes, abono tabok sai tongo. Tipra Motha BJP o phaikha, borokni sehara kode paltok hinai mani paltokya. Borok Tipra Motha BJP phaimani pore bo Tipra Motha bai BJP bulai tongkho. Tamni bulai hwnmale BJP ni party meeting khaima sara no Tipra Motha ni order naisi ma khainai phu. Ang sini BJP rok dukho nangjagwi sao nai. Madam hai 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 hai. Angkha borok sudro sudro buja phaikha ma sudro gya. Srep gotala bas labali bini bagwi si phai. Angkha nang alliance phaikha khe kaham kok joto phaidi. Ang sai bono welcome khaikha ble alliance khai phro. Ang welcome da khai khaya sale. Criticism ticket aphro bang welcome khaikha. Chhattisgarh ni twi phai rok phaikha, tobo welcome khaikha. Kintu bo welcome khaijakmani borok buinde busiya, belu busiya, ulta patal hinwi se attack khailai tongkho. Bising bising thang salai patal khainani against o. Prakash sobo sa patal khainani against o. Tamni bang patal khainani against o, patal khainani counter khaina bagwi borok BJP haphai. Proshno khe. Tabuk BJP phaikha, BJP ni adorsho mane di. BJP adorsho mani ang khai, BJP go nwng gotala khaini phai kha khe BJP borok nono sini. Tabo swngmung kok omo se madam, nwng tangwi Lok Sabha ni camping rogo ongkhorya omo tong kosong lukurokno swngmung. Abono sago ang. Jolwi ongkhorya hai ja. Jole mania, ang Pradyut no dalali hi sai mano, dalali bas rajniti no ang dalali neta no ang support khaiya. Bas. Bwswk jora twi kha kha man madam je Maharani Kirti Singh Debbarma BJP ni wngwi bataiwi kwplai wng phai mano hwnwi nwng khoroksa. Abo luku jawab rwnai, ang saya. Luku jawab rwnai, luku joto sai mano. Okay? Tei kebo swngdi nai? Hambai.